Gracias. Me siento honrado de que me hayan confiado de hacer una conferencia inaugural en este mítico y vibrante lugar que es la Casa de las Américas. Muchas gracias, Camila, para la organización de esta maravillosa conferencia. Lamento no estar a la altura de poder entregar mi comunicación en español, pero de hecho, gracias a mi traductor, parece que el inglés global funcionando bastante bien. Resuena con mi tema de hoy, Translingual Poetic Listening, the case of hurricane poetry. La poesía de los huracanes de forma translingüística. Right. So recent years' natural catastrophes in the Caribbean have spurred intense creativity, and poets in particular have responded to these heartfelt effects of global Han warming. tenido un gran efecto producto del cambio climático y el calentamiento de la atmósfera. Anna Portnoy Brimmer, who is the focus of my lecture today, has written and performed several poems about Hurricanes Maria. Incluye varios poemas sobre el huracán María. Okay. More literature from Puerto Rico about the storm Más literatura sobre Puerto Rico, sobre la tormenta. was published in Mi Maria, Surviving the Storm and Afterlives of Fue Disaster. publicada en Mi María hablando sobre la sobrevivencia tras las tormentas y los desastres naturales. The Lesser Antilles have seen a similar wave of publications in the wake of Irma in 2017. También ha habido publicaciones similares en las Antillas Menores tras el paso de dos huracanes en el 2017. Fabian Edukunle Badejo from St. Martin came out with SOS, Season of Storms. Un poeta de San Martín publicó un trabajo que decía SOS, cesen las tormentas. Celia Sorhaindo from Dominica Otro de published Dominica. Guabanex. Publicó Guabanets. Lasana Sekou from St. Martin, La Sana Secú de San Martín Hurricane Protocol. habló de algo que llamó el protocolo de huracanes. Richard George from the Virgin Islands, Richard George de Epifania. las Islas Vírgenes. And St. Martin Publishing House, House La of Nehesi, Publicitaria de San Martín came out with an anthology, publicó una Disaster antología Matters, Disaster Matter. sobre los problemas relacionados con los desastres. This, together with storytelling, Esto junto a los cuentos, las historias, oral histories, las historias mundiales, performances, los performances and music y la música. could indeed be seen as an archive proper of living memory. Pudieron verse como un verdadero archivo de memorias vivas. And this we could add, of course, all the publications from Haiti coming out of the earthquake as Y well. por supuesto a esto podremos añadir todas las publicaciones que se hicieron sobre el terremoto de Haití. Now, this outpouring of creativity might not be surprising. Esta gran avalancha de creatividad tal vez no sea sorprendente. Hurricanes constitute a multi-layered literary trope in this region, Los huracanes constituyen una fuente de inspiración multifacética en esta región. and literature in general is decisive for understanding climate change. Y la literatura en general resulta esencial para comprender los problemas del cambio climático. Writing registers how ecologies alter, Hay que ver cómo se logran los diferentes fenómenos, se describen y cómo la ecología altera how beings are affected by that change. y cómo los seres se ven afectados por ese cambio. It imagines dystopia Es la imaginación de la distopia and alternative ways to relate to the non-human world. y las maneras alternativas de relacionarse con el mundo no humano. Clearly, literary world making Claramente, la creación de la literatura mundial allows for thinking other futurities permite hablar sobre otras condicionalidades while finding creative language a la vez que se da lugar a la creación de un lenguaje creativo for living in what is now known commonly as the Anthropocene. para conocer lo que ahora se conoce comúnmente como la antropocía.
Teasing out such literary articulations is Lograr esa articulación literaria what eco-criticism, es lo que el ecocriticismo, which I here refer to as the branch of literary studies within the environmental humanities, does. y que en esto me refiero, en esto que les I refer to as the branch of literary me studies refiero a la rama de los estudios literarios within the environmental humanities. dentro de las humanidades ambientales. Yet the main object of eco-criticism Pero los objetivos fundamentales del ecocriticismo has been the novel, notably in relation to world literature, se refieren a lo que tiene que ver con la literatura mundial. as if responses to environmental struggles needed que- to be narrated and circulated widely. Ya que responden a las luchas ambientales que necesitan ser circuladas de manera general y mundial. Nevertheless, No obstante, the richness of Caribbean poetic expressions la riqueza de las expresiones poéticas caribeñas about natural disasters sobre los desastres naturales suggests that poetry should Sugiere not be que la- marginalized sugieren que la poesía no debe ser marginada in the conversation around eco-criticism. en la conversación sobre el ecocriticismo. What is striking is, Lo sorprendente first, es, primero, the fact that many of these publications el hecho de que muchas de estas publicaciones come out of local and small presses, surgen de imprentas locales y pequeñas testifying to an urgent concern que testifican o dan fe de una preocupación urgente articulated in and from the Caribbean. articulada desde y a partir del Caribe. And second, Y en segundo lugar, that they do not speak about, but with storms. que no hablan sobre las tormentas, sino con las tormentas. Some poets, like Storaindo, Algunos poetas como Sorando began writing as the hurricane struck. comenzaron a escribir cuando el huracán golpeó. Others, such as Sekou, Adels Asekou changed register cambió el registro from a politically committed poetry pasando de una poesía comprometida políticamente to an intimate poetic expression a una expresión poética intimista when writing about the storms. al escribir sobre las tormentas. My hypothesis is Mi hipótesis that the intensification of hurricanes has Es que had la- an impact on poetic form and language. es que la intensificación de los huracanes ha dado lugar a una ampliación de la poesía y su mensaje. There is an indirect engagement Hay una relación indirecta with natural elements con los elementos naturales that seems to distinguish que parece distinguir o Re- diferenciar recent poetic expressions entre las expresiones poéticas recientes from earlier literary representations de representaciones literarias anteriores of cyclones in Caribbean literature. de los ciclones en la literatura caribeña. Instead of turning the experience of raging winds and furious rains En vez de hablar de la experiencia terrible de los grandes vientos y las intensas lluvias, as well as the devastating aftermaths, así como de la devastación posterior al huracán, into narratives se llega a narrativas or symbols o for símbolos political change sobre el cambio político or new emancipatory subjectivities. o sobre nuevas subjetividades emancipadoras. These poets seek to respond to the Estos storms poetas parecen responder a las tormentas with body and language, con el cuerpo y con el lenguaje, precisely by working with such embodiments. precisamente al trabajar junto a esas incorporaciones o corporaciones, perdón. Poetic expression appears as particularly powerful La expresión poética se presenta como algo particularmente poderoso to capture the tensions para capturar las tensiones that arise in the unequal unfolding of environmental disaster Que in the surgen. Anthropocene.
durante el desarrollo desigual de los desastres naturales y otros males. Poetry, La poesía, by its ability to working with and through sound, con la capacidad para trabajar junto al sonido y a través de él, offers a singular understanding of the lived experience ofrece una comprensión singular de la experiencia in situations en situaciones where the effects of climate change donde los efectos del cambio climático intensifies locally. se intensifican localmente. One of the challenges of climate change Uno de los retos del cambio climático is the abstraction es la extracción of the global causes de las causas globales and the effects and the scales y el of, efecto y los niveles of the lived experience of it. de la experiencia lítica de ellos. It is like an intensified excess, Es como un exceso intensificado lived locally que se vive localmente to climate change, ante el cambio climático produced on a planetary level. y que se produce a nivel planetario. And literature, Y la literatura, as Elizabeth DeLowry argues, como dice Elizabeth Delargue, enables us to question nos permite cuestionar such, and I quote, esa, y cito, disjunctive spatial relations relación espacial disyuntiva between the enormity of the planet entre la enormidad del planeta and the experience of the local place. y la experiencia de los que viven localmente. If the Anthropocene calls for new concepts, imaginaries, and vocabularies, Si para esto hace falta un nuevo concepto de vocabularios imaginarios, Caribbean poetry creates this la poesía caribeña lo crea, by drawing from island cultures, languages, and more or Tomando less suppressed prestado histories. Yeah. conceptos y palabras de las lenguas locales, regionales, Reshaping the literary archive of hurricanes. dando una nueva forma a la manera en que se presenta la literatura sobre los huracanes. In this presentation, En esta presentación I propose to investigate propongo investigar how poetic listening and responding across languages cómo la escucha poética responde o se expresa a través de los diferentes idiomas, might forge new modes of aesthetic cognition para así lograr una ignición estética of hurricanes de los huracanes, by turning to Anna Portnoy Brimmer, and you have the handouts here, the pasando poets, a poems. una poetisa, Anna Portnoy Brimmer. Ana Portnoy Brimmer, quien habla sobre los huracanes, Her poetry y su poesía lets words float between languages, deja que los idiomas fluyan between sounds of nature and sounds of culture, entre los sonidos de la cultura y de la naturaleza, between words and music, entre la música y las palabras, bodies and surroundings. los cuerpos y los entornos. It is as if the oral qualities Es como si las cualidades orales allow to explore language permitiesen explorar el idioma beyond semantic limitations and, Más. more importantly, más allá de las limitaciones semánticas y lo que es más importante, to turn words into sound worlds, para convertir las palabras en mundos de sonidos carrying history and ecology, que hacen llegar la historia y la ecología, through which the experience of storm a través de la cual la experiencia de las tormentas is negotiated both externally and internally. se negocia tanto externa como internamente. I will pay attention to sonic dimensions Yo quisiera llamar la atención sobre las dimensiones sónicas actualized through the ways in which she writes translingually. actualizadas a través de la manera en que ella escribe translingüísticamente. Her book, To Love an Island, Su libro, is To Love an Island, que se llama Amar una isla, yeah,
is in fact structured around the workings of sound. En realidad está estructurado a través de los vaivenes de la estructuración del sonido. Experimenting with the sonic, Experimenta con lo sónico, not only to directly respond to the catastrophe, no solamente para responder directamente a la catástrofe, but also to write through the languages of the Caribbean, sino también para escribir a través de los idiomas del Caribe, especially English and Spanish. sobre todo el inglés y el español. To Love an Island came out in the Spanish version too, entitled Que Tiemble. En este caso, se habla de esta isla en el poema que se llama Que tiemble, But the sonic effects pero los efectos sónicos, notably materialize notablemente materializados, in the very translingual tensions created tensiones within the poems. translingüísticas que están en el seno de los poemas, se aprecian en este sentido. I will tease out how these translingual workings of sound Yo voy a tratar de explicar cómo estas obras translingüísticas de los sonidos might be seen as vectors of cognition of catastrophe, podrían verse como vectores de la cognición de las catástrofes. by employing what Ren Ellis Neira, Utilizando lo que Renz Alisneira, in her book, en The su Cry, libro, The Cry of the Senses, Listening to Latinx and Caribbean Poetics, el grito de los sentidos. sí, sí, senses, The Cry of the Senses, Listening to Latinx and Caribbean Poetics, Sí, escuchando la poesía caribeña y latina. calls a multisensual poetic listening Da lugar a una escucha multisensorial de la poesía and sonically oriented closed readings. y a encuentros cercanos, sónicamente orientados. I will start by outlining the role of the Caribbean Voy a comenzar resaltando el papel del Caribe in the conceptualization of eco-criticism en la conceptualización del ecocriticismo. and place sensorial listening Y voy a situar la escucha sensorial in relation to eco-criticism en relación con el ecocriticismo pertaining to the islands. perteneciente a las islas, From there, y a partir de ahí I will give a brief literary history of hurricanes daré una breve historia literaria sobre los huracanes in order to demonstrate a fin de demostrar the shift that contemporary poets present. los cambios que presentan los poetas contemporáneos. And before turning to the poems, Antes de pasar a los poemas, I'll address the question of listening abordaré la cuestión de escuchar and orality y la oralidad, before ending with an example antes de concluir con un ejemplo of poetic listening of a few, maybe not all, of Portnoy Brimmer's poems. antes de pasar a escuchar la poesía de algunos o unos pocos o tal vez más de los poemas de ese autor. Kamau Brathwaite once said, Thomas Brathwaite dijo una vez, "Creation must come out of catastrophe." la creación debe surgir de la catástrofe. He referred to what he called the two major tragedies Se refirió a las dos grandes tragedias of Caribbean history, de la historia del Caribe, namely hurricanes and slavery, o sea, los huracanes y la esclavitud, which he saw as que él vio an ongoing catastrophe, como una catástrofe en curso, not belonging to the past. no algo que perteneciese al pasado. And he was, of course, aware Y por supuesto, era consciente that hurricanes de que los huracanes trace the same routes as slave ships. siguen las mismas rutas que las que seguían los barcos de los esclavos. His refusal Su negativa to distinguish a diferenciar natural from cultural catastrophes las catástrofes naturales de las culturales is key for understanding the Resulta Caribbean esencial. ecological regime. resulta esencial para comprender la ecología caribeña. If the current ecological crisis Si la crisis ecológica actual is symbiotic es simbiótica
with the capitalist world system, con el sistema capitalista mundial, the Caribbean, el Caribe, with its long history of colonization, con su prolongada historia de colonización, extraction, extracción and human displacements, y humillación humana, becomes a crucial site se convierte en un punto crucial for thinking about both the politics and aesthetics of eco-criticism. para comprender la política y lo ecléctico del ecocriticismo. There are several examples of this. Hay varios ejemplos de esto. Lawrence Buell, along with Huggen and Tiffin, Dos autores cite Derek Walcott's writing citan a Derek Walcott as an example of a global sense of place. como un ejemplo de sentido global del lugar. Mark D. Anderson argues Mark D. Anderson argumenta that catastrophe is part of everyday life que la catástrofe es parte del integrante de la vida cotidiana. in the Caribbean and South American societies. En el Caribe, en las sociedades caribeñas y sudamericanas. It is not lived as a new consequence of the No. Anthropocene. No se vive como una nueva consecuencia de la antropocía. Rather, disasters Más are bien, los desastres the culmination of historical processes son la culminación de procesos históricos that have resulted in certain populations que han dado lugar en algunas poblaciones living in a state of heightened vulnerability. que viven en un nivel de extrema vulnerabilidad. Environmentalist scholar De Lowry De Lowry, un erudito ambiental, defines climate change define el cambio climático as a world-changing rupture como una ruptura de cambio a nivel mundial in a social and ecological, which is here rooted in colonialism and enslavement. en un problema social y ecológico que está enraizado en la esclavitud. And underscores that from the perspective Y recalca que desde su perspectiva of marginalized and precarious places such as islands, de lugares marginados y precarios como las islas, the Anthropocene la antropocía is not conceptualized no se conceptualiza in terms of newness or apocalypse, en términos de lo único o lo apocalíptico, but rather sino más bien as a continuity como una continuidad tied to a long history of exploitation of humans and environments. vinculada a la prolongada explotación de los seres humanos y los entornos naturales. Taking this line of thinking one step further, Llevando esta forma de pensar un paso más adelante, Malcolm Ferdinand Malcolm Ferdinand proposes in his book Pour une écologie décoloniale propone en su libro Por una economía colonial a radical shift of perspectives un cambio radical en las perspectivas, by claiming that global warming diciendo que el calentamiento global must be thought from the belly of the slave ship, debe verse como algo que surge de la carena del barco de los esclavos. He grapples with the direct political implications Analiza las implicaciones políticas directas of the intertwinement of nature and the social, de la implicación entre la naturaleza and the social, the y society, los aspectos sociales, as it has been shaped by global modernity. según han sido conformados por la modernidad global. There is a tendency, Hay una tendencia, he claims, dice, in the West to separate environmental issues en Occidente de separar los temas ambientales, seen as part of nature que se ven como parte de la naturaleza, and political issues. de los temas políticos. But clearly, Pero evidentemente, climate change doesn't affect el cambio climático everyone the same way. no afecta a todos de la misma manera. There is an injustice Hay una injusticia rooted in colonialism and racism in the impact of catastrophe. arraigada en el colonialismo
en cuanto al impacto que tienen las catástrofes, saying that the world shares a sense of catastrophe, diciendo que el mundo comparte un sentido de las catástrofes which would be crucial for a collective sense of responsibility, que sería crucial en tanto que existe una responsabilidad global sobre él. yeah, obscures vastly unequal human agency, Producto de la actuación oscura, vasta y destructiva del ser humano. see, unequal human impacts and unequal human vulnerabilities. Y que hay vulnerabilidades humanas desiguales, e Ferdinand, impactos desiguales. Ferdinand explains Ferdinand explica that Western environmentalism, que el ambientalismo occidental, in denying the political articulation, al negar la articulación política, deepens what he calls profundiza lo que él denomina modernity's double fracture. la fractura doble de la modernidad. Nature and culture are kept apart La naturaleza y la cultura son puestas al lado, so that the concern of the environment de manera que la preocupación por el medio ambiente can be safely addressed puede abordarse con seguridad, while maintaining a la vez privilege, que se mantiene privilege un privilegio based on racial and class divides. basado en las divisiones de clase y de razas. Thinking climate change Pensar en el cambio climático from the perspective of the violence desde la perspectiva de la violencia that exposes this double fracture, the slave ship, que revela esta doble fracción, la esclavitud, means not only acknowledging it, significa no solamente su reconocimiento, but also challenging it. sino también lo cuestiona. Or, as Ferdinand says, Como dice Ferdinand, marooning the double fracture se tiene que lograr el cimarronaje de la doble fracción, by moving beyond its categories, yendo más allá de sus categorías exploring the contact zones between explorando- human and non-human. y explorando las zonas de contacto entre lo humano y lo no humano. It seems to me that poetry coming out of hurricanes Me parece que la poesía inspirada de los huracanes operates such a process of marooning. opera con este proceso del cimarronaje. It presents Presenta a poetics of besideness on maroon's grounds, una poesía de lo decisivo en las raíces del cimarronaje, constituted by defiant sonic ruptures of sense, constituyendo un desafío a defiant sonic ruptures of sense, desafiando las rupturas sónicas del sentido, and attentive to the differences y tiene en cuenta las diferencias of how things sobre cómo las cosas get together se unen and yet remain broken. y sin embargo siguen estando destrozadas. That was a quote from Ellis Neira. Esa es una cita de Ellis Neira. Like Ferdinand lets his ecological decolonial thinking Como Ferdinand plantea su pensamiento ecológico descolonial, immerse in present and historical violences, inmerso en las violencias históricas, Ellis Neira explores Ellis Neira explora the resistant forces of what they see as las fuerzas de resistencia en los que se ven ensemblic, errant, and anti-colonial sensorial reorientation. como mis orientaciones eclécticas Sí. coloniales. Hmm? Such erratic sensory engagement Ese abordaje errático also characterizes the poems I've studied. también caracteriza los poemas que yo he estudiado. It forges alternative relations Da lugar o forja relaciones alternativas between human and non-human entre lo humano y lo no humano, that maroons the Sí. double fracture. que da lugar al cimarronaje de la fractura. And this takes me to hurricane literature. Y esto me lleva a la literatura sobre los huracanes.
It's hard to overestimate the cultural significance of hurricanes. Resulta difícil sobreestimar la significación cultural de los huracanes. They are a long-standing presence in Caribbean imaginary, Son una presencia de larga data en el imaginario caribeño, deeply rooted in the sonic texture of island music and literature. y muy enraizados con la textura sónica de la literatura y la música caribeñas. In terms of poetics, En términos de la poética, and you know this, Alejo Carpentier suggested that the hurricane captured a singular Caribbean experience of time, y ustedes saben que Alejo Carpentier escribió que el huracán encapsula una experiencia particular del tiempo en el Caribe. cyclic, chaotic, and disruptive. Y esto es psíquicamente destructivo y caótico. A later generation of writers Una generación posterior de escritores turned it into a vector for thinking, identity, and language. lo convirtió en un vector para pensar en la identidad y el idioma. The hurricane does not roar in pentameters. El huracán does not roar. Roar, yes. In pentameters. No ruge en pentámetros. Brathwaite famously stated, Como dijo acertadamente un autor. see. And Brathwaite asked, Y este autor, Brathwaite, how, añade, how do you get a rhythm ¿cómo usted logra un ritmo which approximates que se aproxime the natural a la experience, experiencia natural the environmental y experience? la experiencia ambiental? What he called a Caribbean nation language. Lo que él llamó un idioma de la nación caribeña. Is an English Es inglés, shaped by hurricanes. conformado por los huracanes. And I quote, dialect of mad cyclones, El dialecto de los ciclos, to speak with Haitian poet Franck Etienne. para hablar con un poeta haitiano, o para decirlo como lo dijo un poeta haitiano, To think the archipelago para pensar en el archipiélago is to build on the generalized instability of vertigo and hurricane. hay que pensar primero en su inestabilidad y la afectación de los huracanes. Lands and ecologies Las tierras y las ecologías that resonate with one another que resuenan entre sí across the archipelago a través del archipiélago are entangled in cultural features y están enlazadas con las características culturales of historiographic turbulence, de la turbulencia historiográfica, sociocultural fluidity, la cultura social, la futilidad de la cultura social and ethnological linguistic clamor. y el clamor lingüístico, ecológicamente lingüístico. There is a meteorological pulse Hay un pulso meteorológico which beats through the storm's aesthetics que late a través de la estética de los huracanes, of generations of Caribbean and Latin American writers. creado por generaciones de escritores caribeños y latinoamericanos. On a narrative, historical, and ideological level, Al nivel narrativo, histórico, natural catastrophes las catástrofes naturales have propelled thinkers han impulsado a los pensadores to establish a correspondence a establecer una correspondencia between the force of nature entre las fuerzas de la naturaleza and societal upheavals. y los tumultos sociales, Notably in the wake of the era of revolutions. sobre todo justo a raíz de la era de las revoluciones. The hurricane El huracán has also served as an expression of anxiety siempre ha servido como una expresión de ansiedad from the perspectives of colonizers. desde la perspectiva de los colonizadores. In colonial literature, En la literatura colonial, the storms often represent the threat of revolt. las tormentas con frecuencia representan la amenaza de una revuelta, The fear that the brutally repressed el temor de que los brutalmente reprimidos will rise and crush the system of slavery
se levanten y destruyan el sistema esclavista At the same time, y a la vez, from the perspective of the people, desde la perspectiva del pueblo, precisely the possibility of that revolt, den precisamente lugar a la posibilidad de esa revuelta unleashed by the uncontrollable powers of the hurricane, brings desatada hope. por los poderes incontrolables del huracán, Brings hope. dé lugar a una esperanza. The very word hurricane is, La palabra misma, huracán, as Sharai Decker says, como dijo Decker, a palimpsest of eruptive history, es un palladium de la historia, of multiple colonizations, de las múltiples colonizaciones, dispossessions and exterminations in the Caribbean, los arrebatos y otras cosas negativas que se han realizado en el Caribe, preserving the trace of Amerindian cultures, y hay que preservar el trazo, la ruta de las culturas amerindias, and recording the continuity of extreme weather conditions. y con esto se registra la historia de las condiciones climáticas extremas, As they marked multiple cultures throughout the longue durée. ya que marcan las múltiples culturas a través del nom duré. To this palimpsest, we can add the effects of contemporary global climate crisis, A esto podemos añadir la situación creada por la crisis climática global presente, which reinforce and intensify the hurricane season. que hace que las temporadas de huracanes sean aún más fuertes e intensas. It is precisely in this context Es precisamente en este contexto that it seems like something has shifted in poetry. que parece que algo ha cambiado en la poética. While poets writing about the hurricanes in recent years Los poetas que han escrito recientemente sobre huracanes actualize politics actualizan la política and inscribe their poetics in the heritage of Brathwaite, Glissant, and Franck Etienne, y inscriben la poética en las obras de los diferentes autores modernos, they do not, in my view, pero en mi criterio engage in the same revolutionary temporalities that permeate literary representations of storms. no se dedican a las temporalidades revolucionarias que en mi criterio han definido la poética sobre los huracanes. What we get is rather bodies struggling Lo que tenemos más bien es una lucha corporal to resist the strong winds, para resistir a los fuertes vientos. people cleaning up, La gente limpia, looking for things, just looking for things. mira a su alrededor, It is more of a hurricane praxis, y es más bien una praxis de los huracanes explored aesthetically. explorada estéticamente. Semantics are secondary La semántica es secundaria, to the expressivity of sound y ante la expresividad del sonido that resonates que resuena with societal and natural surroundings. en los entornos naturales y sociales. It releases the notion of language Libera la noción del lenguaje, from the anthropocentric dominance del dominio antropocéntrico, and opens up for that rethinking of relationships between human and non-human. se abre a este nuevo pensamiento de lo que es humano y de lo que no es humano. I read this in terms of a poetic of immersion, Yo veo esto en términos de una poética de la inmersión, in which acoustics play a significant role donde lo acústico representa un papel importante to make sense of the intensification of catastrophe, para dar sentido a la intensificación de la catástrofe to vibe with the hurricanes, y para enfrentar los huracanes to find a new language to winds, water, and devastation, y hallar una nueva definición de los vientos, el agua y la devastación. Ana Maria Ochoa Gautier Ana María Ochoa Gocié reminds us that sound nos recuerda que el sonido may certainly form an acoustomology, ciertamente puede formar una epistemología, a form of knowledge una forma de conocimiento
forged not only by the ways in which sound is central to making sense, formada no solamente a partir de la manera en que el sonido se crea para dar sentido, but also by the ways in which sonic knowledge sino también por las formas en que el conocimiento sónico is located in the nexus se ubica en el nexo of what we are able to sense de lo que podemos sentir and what is beyond sense making, y qué es lo que está más allá de la captación por los sentidos, but still affects us. pero que aún así nos afecta. There is something uncertain about the workings of sound, Hay algo incierto respecto de lo que hace el sonido which I think Caribbean contemporary poets actualize. y creo que los poetas caribeños contemporáneos logran actualizar eso In order to rethink poetic language in the wake of climate change, para repensar el idioma o el lenguaje poético en cuanto al cambio climático o en relación con el cambio climático, while at the same time continuing an aesthetic of resistance. a la vez que se continúa una resistencia estética. And now let's see how this might work in the poems. Y bueno, veamos cómo todo esto se refleja en los poemas. A hurricane has come and gone. What will we tell each other, our children now? Decimos a nuestros hijos, ha llegado y se ha ido un huracán. Is written in both Spanish and English. Y bueno, este poema está escrito tanto en español como en inglés. I haven't had the possibility to ask the author how she worked on them. Yo no he tenido la posibilidad de preguntar a la autora cómo fue que trabajó para crear este poema. If she considers it to be a work of auto-translation, Si lo considera como una traducción or whether she sees it as two poems. o si lo ve como dos poemas, o sea, uno en inglés, otro en español. I read them as an in-between zone of translation, Yo los veo como un punto intermedio entre las dos traducciones, a transitional zone, como una zona transicional, o where de the, transición, where the question of original and translation ceases to be relevant. donde la cuestión de cuál es el original y cuál es la traducción pierde su importancia. Both poems have a similar rhythm, but they do different things. Ambos poemas tienen el mismo ritmo, pero dan ideas diferentes, The, cosas Engli- diferentes. the English works more with enjambment, Que está en inglés se refiere más a adjournment, which creates a different graphic tension. que crea una tensión gráfica diferente. The Spanish uses dashes to mark prolonged pauses, En el español se utiliza más el guión largo para las pausas largas, linking, but at the same time separating lines and words. vinculando y a la vez separando las líneas y las palabras. Hurricane and huracán are in italics in both versions. Huracán y hurricane son cognadas en ambas versiones, But the invocation of the compound hurricane pero la invocación del término compuesto Harry y Kane has been removed from the Spanish version. ha sido eliminado de la versión en español. The Spanish poem has El poema español 9 couplets and 18 lines, tiene 18 estrofas, whereas the English is constituted of 12 el strophas inglés está formado por 12 and, estrofas and 24 lines. y 24 estrofas, líneas. What I am interested in is not so much to compare these versions, Lo que me interesa no es tanto comparar estas dos versiones, but to see how the translingual works within the poems sino ver cómo la traducción funciona en el seno de los dos poemas, as a means to invoke listening and voicing. como una forma de invocar la escucha y la expresión. It works with the sound texture of denominations, Funciona con la textura sonora de las denominaciones, exploring the sounds of bilingual cracks. explorando los sonidos de las grietas bilingüísticas. The, Bilingües, perdón. the poem starts by invoking storytelling.
el poema comienza invocando la forma en que se relatan historias, as a way to make peace with the natural forces, como una manera de llegar a la paz con las fuerzas naturales. and generally to tell a story Y en general, presentar una historia, is to externalize emotions lo que significa exteriorizar emociones and organize experience y organizar experiencias in ways that make it graspable de manera que sean asequibles for the mind and shareable for the community. para la mente y que puedan ser compartidas por la comunidad. But the poem Pero el poema opens speech towards the natural forces, habla también sobre las fuerzas naturales, seeking ways to make language receptive, haciendo o buscando maneras de que el lenguaje sea receptivo turning speaking and listening y haciendo que el habla y la escucha into practices of internalization. se conviertan en prácticas de interiorización. Perdón. Words revive a longer indigenous history Las palabras reviven una larga historia indígena of living with storms. de la vida con las tormentas. Tell them of Guabanthex, a goddess of whose fury ¿Se puede destroys hablar de everything. Guabatex, una diosa? It's in the poem. It's one of the lines. Yeah. A goddess whose fury destroys everything. Una diosa cuya furia lo destruye todo. The Taino name for a long forgotten deity of furious El elements nombre para una antigua deidad de furia is an appellation foreign to Spanish and English, apela tanto en inglés como en español but vernacular to the archipelago. a lo vernacular del archipiélago. Here it is introduced Aquí se presenta as a flow slipping into mouths como un flujo que va de una boca a la otra where it vibrates like a whisper. y vibra como un susurro. Hurricane, El huracán, the English word, la palabra huracán, is identified as a bastardized language, se identifica como un idioma bastardo, but so is the Spanish. pero lo mismo ocurre con el español. Portnoy Brimmer drops the initial H Aquí se quita la H inicial, in the Spanish huracán en el español huracán, and replaces it with a J y lo sustituye con una J, that would be closer to the Taino original, que sería más cercano al concepto original, as if she sought to create her own creolization. a medida que trata de crear su propia situación. This difference occurs in the Spanish title, Esta diferencia ocurre en el título en español where one finds the correct term. cuando se ve el término correcto. It should also be pointed out here También hay que señalar aquí that this is not the case in the poem Let It Tremble, Que Tiemble, que esto no ocurre en el poema titulado Que tiemble, suggesting that the soundings of the has a particular role, sugiriendo que los sonidos de esta consonante tienen un papel específico que desempeñar. there is a visualization of the oral Hay una visualización de lo oral that urges the reader to say it out loud, que insta al lector a decirlo en alta voz, thereby actualizing the linguistic differences, actualizando así las diferencias lingüísticas but also how they flow and change y también presentando las maneras en que fluyen with the y world cambian yeah, con el mundo and the bodies listening and speaking. y los cuerpos que escuchan y que hablan. Orally, huracán Oralmente, huracán operates like winds in the mouth when pronounced, funciona como vientos en la boca cuando se pronuncia, materializing the natural forces in and with the body. materializando las fuerzas del huracán dentro y alrededor del cuerpo. Conversely, hurricane A su vez, huracán appears on the page and in the mouth as a block of sound, aparece en la página como un bloque de sonidos, recalling historical and present exploitations, recordando situaciones anteriores y presentes, as well as those to come. así como aquellos o aquellas que van a venir.
The word passes carelessly from one mouth to another, La palabra pasa sin cuidado de una boca a la otra, without vibrating with the bodies. sin vibrar en los cuerpos, It lies on the tongue like a bite of something y se queda sobre la lengua como una mordida o algo así, that someone forced you to taste, but you never wanted to, so you spit it out. y entonces como algo que le obligaron a usted a tomar, pero que no lo tragó y sencillamente no le gustó y lo escupió. The pronunciation of the English word hurricane La pronunciación de la palabra inglesa hurricane constitutes like a compound word constituye una palabra compuesta that reverberates with past enslavement and current U.S. domination. que reverbera con el pasado de la esclavitud y la actual dominación estadounidense. The acoustic quality of the first syllabus is La imperative. calidad acústica de la primera sílaba Hurry, es hurry, evoking the pressing demands of late capitalism que evoca a las exigencias del capitalismo actual that view the material and environmental destruction as a commodity frontier. que ve la destrucción del medio ambiente como una frontera de los productos básicos Using people's vulnerability y que utiliza la vulnerabilidad de las personas to push them away and exploit the land. para expulsarlas y explotar la tierra. The second word of the compound, La segunda palabra del compuesta, cane, o sea, la segunda parte de la palabra compuesta, cane, blurts out the crop of plantation slavery da lugar a que se piense en la esclavitud de las plantaciones and links it to the late capitalist imperative y que establece vínculo con el más reciente imperativo del capitalismo through the long, vocal, slightly nasal A. a través de la larga y nasal vocal A de inglés, That makes the word linger on the tongue. que hace que la palabra se prolongue en la boca o en la lengua. Huracán, on the other hand, is sonically transitory. Huracán, por otra parte, es sónicamente transitorio. One can say it like a son, Cuando se puede decir eso en una canción, incorporating the appellation into music, se incorpora la apelación a la música attuning it with bodies in movement, y se crea una entonación se crea una relación entre los cuerpos y los sonidos y la música which echoes in the opening lines. que tiene su eco en las primeras estrofas. To let the children say Guabanex, Para que los niños puedan decir guamanex to taste her elements, y probar o degustar sus elementos, incorporating wind and water in their bodies, making them a part of life. incorporando a sus cuerpos el agua y el viento y así convirtiéndolos en parte de la vida. The sonic qualities of Huracán carry the winds Las cualidades sónicas de huracán with the initial harsh, throaty j, pueden verse a través de el sonido gutural inicial de la vocal that turns into a sound suggesting the howling of winds, que se convierte en un sonido que hace pensar en el clamor o el rugido de los vientos. Then the r introduces a violent cut Y la R introduce una interrupción violenta to which the A and the sharply clicking k is followed by another A and ending y la R, entonces la R surge una A, después una C y después otra A que concluye con la N. in an almost not audible N. Como un final casi inaudible. Respond to the incision made by the R Y esto responde a la incisión lograda por la R and ends with an accentuated A. en las N's flanqueadas por A. Huracán carries rhythm. Huracán importa ritmo The sweat links bodies to water. y los cuerpos sudorosos se vinculan con el agua. The rhythm of a son El ritmo de la canción punctuates the bodies. crea un movimiento en los cuerpos That become potholed
roads of chaos. que se convierten en charcos del caos. At the same time Al propio tiempo, as they swirl like the winds. al moverse como el viento, o al girar como el viento. Saying the word huracán La palabra huracán bridges the line of demarcation crea el puente o la línea de demarcación that the word hurricane que la palabra hurricane sets up between humans and storm. establece entre los humanos y la tormenta. On that note, En este sentido, it is interesting to linger on the last stanzas in both versions. vale la pena detenerse en las dos estrofas de del verso. The English poem evokes the people, El poema inglés evoca al pueblo how they breathe up storms. en cuanto a cómo sufre las tormentas. They too participate in the formation of natural forces También participa en la formación de las fuerzas naturales in order to resist para hacer resistencia the oppression harbored in the word hurricane. a la opresión que está inmersa en la palabra hurricane. The Spanish poem ends differently. El poema en español termina de una manera diferente. Nos organizamos ciclones, cicloniques, inhalamos temperatura, exhalamos tormentas. The flow-like process of inhalation and El exhalation proceso continuado de inhalar y exhalar, o inhalación y exhalación, is captured, es capturado, but one also has the invocation of societal formation pero también cuando se tiene en cuenta la invocación de la formación social drawn in a cyclone-like movement, inmersa en un movimiento ciclónico, defying the strict demarcation of colonial order. define o desafía, la demarcación rígida del mundo colonial. There is an emphasis on resistance Hay un énfasis en la resistencia being made in the scar left from violence. que se ve en las cicatrices que ha dejado la violencia. Inhalamos desamparo. Speaking with hurricanes Cuando se habla con los huracanes, is not about denying the devastating powers, no es una cuestión de negar su capacidad destructora, nor about erasing archives of fear to colonization. ni tampoco el de crear archivos de temor ante la colonización. Rather, facing this too, Más bien, el enfrentamiento a estos dos aspectos allowing oneself to take it in, nos permite adentrarnos is what enables en las cosas y esto nos permite a storm-like process of political subjectivation. un proceso tormentoso de Subjectivation? subjectivation, Yeah. de subjetivización política, Yeah, to breathe up storms. para así inhalar las tormentas. And I think I'll skip the other poems and reach the conclusion. Creo que voy a pasar por alto los otros poemas y pasar a la conclusión. But I suggest you to read them in English and Spanish. Pero les sugiero que los lean en inglés y en español. The terror of climate devastation in the Caribbean El terror de la devastación climática en el Caribe is better apprehended through Se its comprende. sensory frequencies. se comprende mejor si se piensa en su gran frecuencia. The textual vocalizations of words moving translingually La textura de las vocalizaciones de las palabras que se mueven entre idiomas o entre elementos lingüísticos shows how the oral demuestra may actualize an alternative ecological sensibility. cómo lo oral puede dar lugar a una nueva y alternativa sensibilidad ecológica. Portnoy Brimmer's poems Los poemas de Grimmens flow in those ambivalent oral waters fluyen en esas aguas ambivalentes that can be described as que pueden describirse the juncture of the differentiation between the human and non-human, como la situación de la diferenciación entre lo humano y lo no humano.
that mediates between the world and the person. que media entre el mundo y la persona. In this zone, En esta zona, her embodied workings of sound los sonidos del cuerpo can meet and express the immersive force of hurricanes, pueden enfrentar y expresar las grandes fuerzas del huracán. as at once continuity A la vez que hay una continuidad and a critical disruption at a time of climate change. y una disrupción crítica en el momento del cambio climático. Shalini Puri suggests that small-scale forms Salini sugiere que las formas a escala pequeña resonate or echo the blank spaces in the Caribbean archive. resuenan en el espacio en blanco del archivo del Caribe. Poetry's compression evokes a fragmentary archive. Las poéticas pueden expresar un archivo fragmentario Listening in and to Portnoy Brimmer's poems y cuando se escucha a los poemas de Grimmens puts emphasis se ve un énfasis on the emergence of voices from the wreckage, en el surgimiento de las voces desde la devastación, from the shattering of the storm, desde la destrucción de la tormenta emergence a consciousness surge una conciencia of multiple temporalities of destruction de temporalidades múltiples de la destrucción and the formation of a poetics, y la formación de una poética, a song, de una canción which can speak them and reaffirm life in que the puede midst, hablarles y reafirmar la vida in the midst of waste. en medio de la devastación. So poetry's eco-critical force Por lo tanto, la poética es una fuerza ecocrítica can be situated between individual and collective, que puede situarse a medio camino entre lo individual y lo colectivo, between place and the planet, entre el lugar y el planeta, the bodily experience and the abstract understanding of climate change. y la experiencia corporal y la experiencia psíquica del cambio climático. A poetry that reacts to an intensification, Una poética que reacciona a la intensificación of the local, propelled by global climate change, del nivel del cambio climático global, both in its acute form tanto en su forma aguda and in the shape of slow violence. como en la conformación Of slow violence. o de la violencia lenta. It activates sensory listening Activa la escucha sensorial as a mode of political emergence, como una forma de surgimiento político. the rise of the unheard, El alzamiento de los no escuchados, shaped in relation with the environment, conformando así una relación con el medio ambiente and shaping a living archive of struggle and beauty. y conformando un archivo vivo de vida y belleza. Gracias.